Oke guys, gua bakal melanjutin game Raft Survivalnya lagi guys ya. Kemarin kan gua belum kemarin kan gua belum sempat ngajutin ya guys ya. Soalnya waktunya nggak cukup jadi oke, langsung aja main ya guys ya. Gak kelamaan, langsung aja. Nanti gua bakal jelasin ya. Oke, udah masuk ke dalam game ya teman-teman. Kita ada di rakit ya. Nah ini udah gua selesaiin ya nih. Gua bikin kayak papan untuk lantainya ya. Oh ya, di sini ada juga ada senjata teman. Oh my god, salah, aku gua ambil itu tuh. Oke. Oh ya, kalian oke. Selamat tahun barunya juga ya teman-teman ya. Kayak lebih apa namanya, kayak lebih semangat gitu ya guys. Sekarang hari raya barunya terus ya. Untuk kita semua ya teman-teman. Oke. Oke, gua dapat daun dengan itu ada kayu di sana. Papan ya. Oh ya. Kemarin kan gua bikin video rafatnya. Coba gua bikin video apa? Besok gua bakal main game rafatnya dulu guys. Gua bakal tutorialnya guys ya. Itu tutorial cara membuat apa kayak jebakan paling mematikan ya guys ya. Oke, nanti besok kalian bakal lihatin aja guys ya videonya ya. Udah gua upload ya. Ini gua ambil ini papan, belum gua ambil ya. Ntar gua bikin apa ya? Oh iya ya, ini nih ya ngerakitnya, lupa gua. Bentar. Gua cari. Nah ini ada item ini, ada antena ya. Oh mungkin ini antena TV ya kali. Oke. Gua butuh kayaknya. Nah ini nih. Oh iya, gua butuh tali dulu ya. Salah nggak pencet itu, nggak pencet ini nih. Nas. Kurang papannya guys. Oh itu tuh. Itu papannya. Kurang papannya guys. Gua ambil kurang nih. Gua ambil lagi papannya. Oh dapat semua ya. Mantap. Oh itu tuh ada tong lagi. Oke, dapat kayu. Oh kayunya kesini ya. Nyangkut. Oke, ambil. Nah itu ada lagi tong. Oke, dapat. Ada penyerangan coy. Ayo kau. Harusnya gua dapat apa ya? Oh ada duit receh ya. Gua dapat koin kayaknya. Aduh, gak dapat tuh. Oke, ini kita bakal bikin talinya ya. Oh ya, kalau untuk pembangunan rumahnya ini gua videonya cuma untuk selesai pembangunan rumahnya ya guys. Besok bakal lanjutin game apa lagi guys ya, kayaknya sih ya. Kalau bangunannya ini udah selesai, gua bakal main game apa yang mainnya. Oh ya, game Mobile Legends ya guys ya.
banyak yang mainin game Mobile Legends ya guys ya. Kemarin kan belum gua lanjutin main game Mobile Legends ya guys ya. Jadi besok mari pembangunan rumahnya ini selesai guys. Kok game Raft ini harusnya sih lama ya untuk jelajahin apa laut ini, tapi nggak mau gua nggak lanjutin, mari selesai pembangunannya aja guys. Oke, marono gua cari game lainnya. Nah, gak cari game lainnya sih, cuma gua main game Mobile Legends-nya, jadi gua lanjutin game Mobile Legends-nya. Veno apa ya? Yes kan apa? Yes, apa itu yes guys? Gua nggak ngerti. Oke. Itu ada kayu lagi yang lebih banyak ya kayunya. Itu tong lagi. Ambil oke, banyak. Itu lagi gua ambil tuh. Dapat. Oke. Nanti gua bakal bikin ini nih untuk tempat itemnya. Nah, ini gua udah bikin. Oke. War teman ya. Itu putri. Nah, seperti ini kah? Yap. Oke, udah. Gua bikinnya kurang satu kayaknya. Aduh, belum pembangunannya. Tantan. Waduh, bangunannya lama nih. Ya. Ada lagi nggak? Oke. Itu satunya lagi gua ambil. Itu satunya lagi. Oke, dapat. Itu satunya tahun. Oke, dapat gua. Kalau panjangan gua lanjutin besok aja ya guys. Gak besok. Selip besok gua bakal bikin tutorialnya ya guys. Oke. Tutorial itu cara membuat jebakan di Minecraft-nya guys ya. Oke. Tadi gua bikin tali. Berapa ini? Kurang cuy. Talinya kurang berapa? Kurang satu kayaknya. Bentar. Karetnya kayaknya. Mana item ini? Itu di sana. Ini tong. Siapa tahu ada tali. Langitnya merah ya langitnya. Wow. Kok tambah merah? Tuh. Ini apa ya maksudnya? Mataharinya tenggelam kah? Oke, harusnya udah sih. Cukup ya. Nah kan cukup. Oke, udah. Aduh, kawasan itu man gua ya. Gimana nih? Oke. Harus jaga ini ya makanan ini. Aduh, tali ya. Harus butuh tali. Palen untuk menanam.
Untuk raffat defensinya mungkin jebakan kali. Apa ya, water fill grill. Oke, ini makanannya. Kita harus membutuhkan tali kayaknya. Oh, ini nih. Oke, dapat satu kayaknya. Harus makan. Harus penting makanannya dulu deh. Taruh mana ini kira-kira? Taruh sini aja ya. Aduh, tuh kan, gue butuh botol ini kayaknya. Cingkir. Oh iya, ini. Oke, udah. Oh iya, udah. Minum air ini. Aduh, gimana? Aduh, nggak bisa. Aduh, kepusingan gua ya. Kehabisan minuman gua, gimana nih? Bingungan gua dah. Orangnya, aduh, karakter gua batuk dah. Entar sabar gua. Bertahan dong. Oke, gua harus butuh tali kayaknya. Oke, dapat. Ntar gua hadapin. Taruh sini aja jejer ya. Ntar. Nah, gini. Oh iya, pancing. Oh, isi itu tuh. Aku dapat kentang kayaknya tadi. Kentang kan. Aduh, bingung lagi dah. Harus gimana ini? Apa minumannya? Udah. Oke, udah. Oke, siap, udah. Oh ya guys, videonya nggak cukup nih ya guys. Sampai sini aja videonya guys ya. Besok bakal lanjutin lagi guys ya teman-teman. Sampai sini video dari tim Raffat Survivalnya. Besok bakal bikin video tutorial ya teman-teman. Itu cara membuat jebakan paling mematikan ya guys. Nanti bakal ya nanti kalian bakal tahu nanti ya guys ya. Oke. Jangan like dulu dan subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya juga supaya tidak ketinggalan video-video dari saya. Jangan lupa tulis komen di bawah guys kalau ada game baru ya guys. Besok bakal bikin video tutorial ya guys, yaitu cara membuat dispense jebakan dari dispenser ya teman-teman guys. Dispenser sama ya jebakan dispenser ya. Jebakan arrow ya namanya. Nanti bakal tahu ya guys. Oke, sampai sini videonya guys. Dadah.